ja ma siis räägin kogu selle potisinise loo otsast lõpuni ära ja te siis võiksite siit lahkuda teadmistega, et millega potisinist värviti, mida värviti potisinises ja kuidas kogu see potisinise värvimine käis. Et jah, et nagu siin natukene teeme loengut, aga pärast siis kogu aeg, kui tulevad küsimused, kes on juba kodus natukene plaani pidanud, kindlasti on juba küsimusi tekkinud, et siis saate seda minult küsida. Ja hakkame siis pihta sellest, et millega potisinist värvitakse. Et kui te lahkute siit ainult ühe teadmisega, siis ma oleks väga rõõmus, kui te lähete siit ära ja teate, et potisinist ei värvitud pissiga. Piss ei anna sinist värvi. Et potisinise värvimiseks ehk siis selle sinise värvimiseks oli sul vaja värvainet ja selleks värvaineks on indigo. Ta on taimne pigment, seda 19. sajandil ja varem müüdi selliste tükkidena ja pigmenditükkidena ning sellest tuli siis selle värvi nimetus sinikivi. Aga tegelikult on ta troopilisest indigo taimest eraldatud sinine pigment. Ja seda siis hõõruti natukene peenemaks, enne kui seda pissi sisse pandi ja ta on ka hästi eriline värv indigo, mis tõttu oligi siis seda pissi vaja. Nii, ma annan siit vaatamiseks, et võite lasta ringi selle indigo. Nii siis sinist saadi siis sellest värvist. Aga indigo pigment, ta on selline huvitav looduslik värv, et ta ei lahustu vee sees. Et tavaliselt, kui te taimedega värvite, siis te lihtsalt panete omal kaselehed või mingid muud taimed panete vette, keedate natuke ja teil ongi see värvivesi valmis, sellepärast see värv on lahustunud vette. Aga indigo on siis selline värv, mis vees ei lahustu. Et kui te panete seda pulbrit või kivi sinna vette, siis ta jääb sinna nagu liiv ja ta ei lähe lõnga ega villa sisse. Ja ta lahustub siis sellises vedelikus, mis on aluseline ja kus on sees nagu redutseerija, kas siis kemikaalina või on siis bakterid, mis selle ära lahustavad siis. Et öeldakse, et ta peab olema hapnikuvaba, see vedelik, aluseline ja hapnikuvaba, mis tõttu siis seda indigo värvimise ajal tuleb kõike hoida väga ilusti kinniselt ja hapnikku mitte ligi lasta. Ja mis selle värvi veel huvitavaks teeb, on see, et kui indigo seal siis ära lahustub vedelikus, siis see sinine värv nagu kaob ära, ta muutub rohekas kollaseks. Ega värvimise hetkel peab sul see vedelik olema mitte sinine, vaid selline roheline või rohekas kollane. Ja kui sa selle villa oled oma värvivedelikku pannud, võtad selle välja, ta tuleb sealt välja rohelisena ja siis õhu käes hapnik muudab ta tagasi siniseks. Et ta on selline hästi omapärane protsess, et seda pissi ei kasutatud mitte sellepärast, et arvati, et see on väga tore, seda kindlasti ei tehtud, et ta ikka haiseb omajagu, vaid sellepärast, et sa ei saa muud moodi seda sinist lahustatud ja oma villa värvitud. Ja väga muid alternatiive ei olnud ka enne sünteetilisi värve, kuna siis indigo oli peamine või ütleme üks nendest väga vähestest värvidest loodusest, mis sa saad, mis annavad sulle sinist. Et on mõned veel, aga sellist värvi, mis annaks sulle kõik sinised toonid, kõige heledamast, kõige tumedamani, ei olegi midagi muud kui siis see indigo. Ja siis sellega kaasneb see keeruline, suhteliselt keeruline värvimise protsess. Nii, ja ta tõesti annab kõik sinised toonid, et siin tagapool on meil natukene neid villasid, mis ma olen potisinises värvinud. Et pärast võite neid näppida, et need on kõik siis värvitud indigoga. Kõik on värvitud potisinisega, et potisinine ei anna sulle ainult tumesinist. Ta annab sulle ka helesinist, ta annab sulle keskmist sinist ja kui sa kasutad halli või pruuni villa, siis sa saad kõik need sinise toonid kätte. Nii, ja siis on vaja pissi. Vanasti kasutati pissi sellepärast, et see oli kõige lihtsam viis saada sisse vedelik, mis indigo ära lahustab. Ja pissiga, kui sa jätad ta seisma,
siis mis seal toimub, on see, et kusihape muutub ammoniaagiks ja sellest tuleb ka see mõnus lõhn. Ja ammoniaak on aluseline ning samuti kasvavad seal sees bakterid, mis tarbivad ära hapnikku ja redutseerivad selle indigo. Nii et sul on väga lihtne viis, väga loomulik viis siis saada vedelik, mis lahustab sul selle indigo ära. Et kui me tänapäeval värvime teistmoodi kemikaalidega, siis ongi meil vaja alust, on vaja redutseerijat, on vaja olla väga täpne temperatuuriga, pH-ga ja potisinine, kuigi Kadri ütles, et on keeruline. Tegelikult, kui sa saad nagu selle protsessi käima, siis ta on suhteliselt lihtne ja sul on vaja väga vähe asju, ei ole vaja osta mingeid kemikaale, et kõik välja arvatud indigot, et seda on vaja, aga kõik muu on sul siis nii-öelda kodus olemas. Sellest siis potisinise jaoks on sul vaja pissi ja indigo pigmenti. Ja üks huvitav asi veel, et me tänapäeval ja peamiselt teatakse indigo vana nimetusena sinikivi nimetust, aga veel vanem nimetus 18. sajandist on sinikaunis. Sellepärast, et ka värvitud lõnga nimetati tol ajal kaunislõngadeks. Nii et sinikivi või sinikaunis on siis indigo nimi. Ja seda tihti inimesed küsivad, et kust seda saadi, sest ta on välismaa kaup, seda Eesti taimed. Meil on üks taim, mis indigot toodab, aga väga vähe, aga ta on alati olnud ostukaup. Juba nagu väga vanal ajal, et ta on alati sisse toodud. Ja me leiame Eesti ajalehtedest kuulutusi, kus on ka kirjas, kust siis seda sinikivi toodi. Ja 19. sajandi alguses tuli seda nii Indiast kui ka siis Kariibi mere saartelt, mis praegu on näiteks Dominikaani vabariik. Et seda toodi siia sisse ja siis sinikivi kaupmehed, poed, rändkaupmehed, nad lihtsalt käisid ja müüsid, et seda sai igalt poolt, sest ta oli vajalik selleks, et saada seda sinist. Ja seda on Eestis värvitud juba ikka sadu ja sadu aastaid. Et Riina käest võib küsida arheoloogiliste tekstiilide kohta, aga tõesti, meil on nagu hästi-hästi pikk indigoga värvimise traditsioon. Nii. Ja siis mida värviti, et kuna see pott, milles sa seda potisinist värvisid, oli suhteliselt väike, aga näiteks kui sa tahtsid teha pikkkuube või tahtsid teha kampsunit või tahtsid teha missjakut, siis oli seda villa ikkagist palju vaja, et sul võib-olla oleks sinna paarsada grammi lõnga sisse mahtunud, aga sul oli vaja villa ikkagist pool kilo või kilo. Seetõttu enamasti värviti villa. Ja villaga on see hea asi, et sa värvid seda mitmes portsus ja isegi kui sa saad iga kord erineva tooni, siis sa saad selle pärast ära segada enne kraasimist ja ketramist ja sa saad siis oma pikku ja kõik ilusasti ühtlase tooni. Ja ei värvitud ainult valget villa, värviti ka halli villa ja pruuni villa. Siis saad palju lihtsamini tumedat tooni, kui sa võtad, eks ole, tumedama villa alla. Ja mida ka tehti, oli see, et segati siis seda sinist villa värvimata villaga, näiteks halli villaga, mis pikendas, nii-öelda jutumärkides pikendas siis seda sinist kallist värvitud villa. Ja samuti see üks väike varrukatükike, see missjaku varrukas, seal on ka, et kui me mikroskoobi all vaatasime, siis oli ja isegi nagu palja silmaga oli ilusti näha, et seal on nii siniseid kiudusid kui ka värvimata villa kiudusid, et seal samamoodi oli segatud siis värvimata villa ja sinist villa, sest see indigo oli küllaltki kallis kaup. On kirja pandud, et kui kellegil siis turul olid kallimad hinnad kui teistel, siis öeldi, et hinnad nagu sinikivi kaupmehel. Nii et seda ikkagist jah, et kui võimalik, siis hoiti kokku ja niimoodi venitati rohkem sinist villa välja sellega, et segati siis hulka teist värvi villa. Siis linast on teateid selle kohta, et on linast niiti värvitud, aga eelkõige on ta ikkagist siis villavärv.
et kõige paremini annab ta tulemust villaga, et indigoga saab värvida ka linast ja puuvillast, aga selle jaoks on teised retseptid, mis on paremad. Kui teid huvitab linase ja puuvillase värvimine või kanga värvimine, siis ma soovitan teil minna nüüd siit Hiiumaalt sõita Peipsimaale. Peipsimaa pärimuskeskuses nemad värvivad indigoga kangaid ja teevad trükikangaid, et seal on samamoodi hästi tore selline traditsiooniline indigo värvimise viis taaselustatud, et väga soovitan minna sinna Peipsimaale ka. Ja siis jah, et lõnga sa saad värvida potisinises, aga seal on see häda, et ta tuleb sul ikkagi küllaltki kirju, sest et ta on seal potis sees, et sa ei saa seda kogu aeg käia segamas, nii nagu sa käid segamas oma taimevärve, sellepärast et esiteks ajad sinna õhku sisse, mida see värv ei taha, ja teiseks see hais on ikka päris tugev, nii kui sa sealt kaane pealt ära võtad. Nii, siis kuidas siis seda potisinist värviti? Koguti pissi ja selleks seda tihti kogutigi sinna samasse poti sisse, mille sees potisinise värvimist tehti. Need potid olid päris suured, nad olid sellised, ütleme siis 8 kuni isegi 15 liitrit suured. Minu arust siin Hiiumaal te ju mõõtsite ära, Jaanika, eks ole, et teil oli siin kõva 14 liitrit mahtus sinna poti sisse, oli niimoodi? Ja, et ma olen Eesti Rahva Muuseumis, jah, originaalpott, et ma olen Eesti Rahva Muuseumis potte vaadanud, nad on ikka nagu nii kõrged ja nii laiad. Ja mis siis oli oluline, oli see, et sellel potil oleks sangad, sellepärast, et kui ta on nagu ikkagi seal 10 liitrit kust on sees, siis ta on ikka raske, sa pead seda tõsta saama ja et tal oleks selline ilus serv üleval, sellepärast, et ta tuli kinni katta selleks ajaks, kui see värv seal sees siis kääris. Siis selle seest oli ta glasuuritud, et ta ilusasti hoiaks, et ta ei määrduks nii palju ja see värv seal ilusasti püsiks. Kui siis pott oli täis pissitud, siis see piss pidi natuke aega seisma, et sõltuvalt sellest, kui soe oli ja ta pidi, öeldakse, käärima, aga tegelikult mis siis juhtus, et ta ei muutunud hapuks, nagu me tavaliselt mõtleme, et käärimisel asjad lähevad, vaid ta muutus aluseliseks, ehk siis pH läks sinna kuskile 9 juurde. Et tänapäeval seda näeb ka nagu lõhna järgi, kui ikka nagu päris nagu vastikuks läheb, siis on nagu see käärimine niimoodi käidud, aga tänapäeval on meil väga lihtsad abivahendid, need pH indikaatorpaberid, kus siis me pärast nagu katsetame ka neid, vaatame, kuidas meil need erinevad pissid siin, mis pH-ga nad on ja pH siis peab olema umbes 9 ja selleks siis, kui see indikaatorpaberi torkate sinna pissi sisse, siis ta peab niimoodi ilusasti roheliseks minema, selliseks kuuseroheliseks, siis see pH on paras. Ja kui ta veel ei lähe, kui ta on selline heleroheline või kollakas, siis tuleb veel oodata ja kui vaja, siis pange kuskile sooja kohta, näiteks sooja veeämbrisse seisma, sest kogu töö seal pissi sees käib kogu aeg bakteritega, et on, mõelge sellest kui nagu leivataignast, kui millestki, mis on elus, et sinu ülesanne siis neid baktereid seal poputada, et nad ilusasti teeksid selle töö ära, mida sul on vaja. Nii, et siis pH-paberid aitavad aru saada, millal nagu piss on piisavalt käärinud, et võiks siin nii kivi sisse panna. Ja kui ta on siis ära käärinud, siis pannakse värv sisse ja värv pandi siis need kivikesed või need katki taotud kiviksed pandi väikse linase kotikesega, et pandi nad linase kotikese sisse ja siis selle kotikesega sinna pissi sisse, sest seda kogu aeg käidi hõõrumas nagu iga päeva või paari tagant, et see värv, mis on lahustunud, tuleks sealt välja. Mina olen tänapäeval ka pannud lihtsalt pulbrit niimoodi tavaliselt sinna pissi sisse ja siis iga päev käinud kogu seda vedelikku segamas, et see toimib ka väga kenasti. Ja seejärel tuli siis see pott ilusasti kinni katta ja kinni kaeti see pott lambanahaga, et lambanahk pandi sinna pissi poti peale ja seoti sealt
serva ümber kinni, et ta oleks hästi õhutihedalt, sellepärast kogu see protsess ei taha nagu käärimise all üldse õhku saada. Ja siis pandi see pott sooja. Indigo ja see potisinine, et nad selline kõige parem temperatuur on 30–35 kraadi. Et suhteliselt soe, aga kindlasti mitte kuum. Nii et kui sul on kasvuhoone või on väga ilusad päikselised päevad, siis võib seda lihtsalt väljas hoida, aga niisugune, mida ühtlasem see soe on, seda parem. Nii et tavaline koht, mis me ka siin kasutasime ja mida ma ka kodus kasutan, on sõnnikuhunnik. Ehk siis mida võib-olla kõigil niimoodi käepärast ei ole võtta, aga ta tõesti toimib hästi, et sest kui on selline korralik sõnnik, kus on hein sees, sa segad seda, siis ta läheb käärima ja seal on just see paras soojus sees. Et kaevad augu sõnniku sisse, paned poti sisse ja siis ta seal ilusasti haudub. Siis kompost on ka variant tänapäeval, siis võid ka panna, just lugesime ühelt veebilehelt nipp, et paned tumeda sellise suure kausi kummuli talle peale, et ta seisaks soe, et sa pead siis seda hoidma soojas täpselt jälle nagu leivatainast, et ta peab olema mõnus. Et kui ja vanasti hoiti ka ahju peal, et kuna ta on kinni seotud kõvasti ja siis sealt mingit haisu välja ei tule sel ajal, kui ta käärib. Et sa saad teda hoida ka kodus kuskil toas soojas ja siis segama minna ja värvima minna õue, et see on nagu täiesti tehtav. Vanasti hoiti ka ahju peal ja siis on veel kirja pandud seda, et see potisinise värvimine ajastati kokku siis rehepeksu ja vilja kuivatamisega, sellepärast siis sa kütsid seda suurt reheahju, ta oli sul soe, et seal oli just see paras soojus sees, nii et nad ka nagu ühendasid neid erinevaid asju, mis talus toimisid ja siis vilja kuivatamise aeg ja potisinise värvimise aeg võis olla koos. Ja kihnlastega olen rääkinud, kes on ka nagu väga pikalt potisinist värvinud, siis nemad ütlesid, et nemad panid lihtsalt praeahju kodus, nagu sinna see puudega köötamas pliidi praeahju panid oma potisinise poti sisse. Ja siis siis järgnebki nagu see ootamise aeg, mille jooksul siis see indigo peaks hakkama lahustama. Ja nagu ma ütlesin, et siis kui ta on lahustunud, siis ta ei ole enam sinine, siis ta on roheline. Nii et sa peadki ootama seda aega, mil see sinine indigo vesi muutub roheliseks. Et ma pärast, meil siin vist praegu ei ole potti sellises õiges hetkes, kus ta oleks selline roheline, kus te näeksite seda, sellepärast, et kuna see on elus protsess, et sa ei saa seda väga niimoodi sundida, et ta on nagu ta on, et ega tema see värvipott ei hooli sellest, et Kadri ja Jaanika välja kuulutanud, et 2. juulil on siin potisinise värvimise päev ja kõik tahaksid näha. Ehk siis seda lihtsalt tuleb oodata ja iga päev tuleb käia segamas, et see ka sellele potisininisele meeldib. Et iga päev sa siis segad seda värvi ja siis paned jälle, kui ta ei ole roheline, siis paned jälle kaane peale, tuled järgmine päev, segad, kui jääb üks päev vahele, midagi ei juhtu, et on niisugune hästi-hästi rahulik protsess ja kui ta on värvimiseks valmis, aga sul sel päeval ei ole aega värvida, siis jätad kaane peale, tuled mõnel teisel päeval, et ta on kuidagi mulle endale see nagu väga meeldib, see potisinise värvimine just selle tõttu, et ta niivõrd rahulik. Et kes on värvinud minuga kemikaalidega indigot, teavad, et see on niisugune tõsine rips ja raps ja kogu aeg mõõdad temperatuuri, kogu aeg vaatad, kas pH on õige. Et ta on küllaltki nagu närviline protsess ja potisinise protsess, see vast on selline hästi rahulik ja kuskile pole kiiret ja kõik toimub nagu aegluubis, selline, lähed nagu täiesti teise aega sisse selle potisinise värvimisega. Ning kui ta hakkab roheliseks minema, siis teine asi, mis tekib, on see, et hakkate nägema seal
vedeliku pinnal sellist vaskset läiget. Et ma pärast teen omal arvuti lahti, et kui me siin seda ei näe, et siis ma näitan teile pilte. Ja üks asi veel, et kui te panete oma meiliaadressi kirja siia paberile registreerimislehele, siis Hiiumaa muuseum saadab teile pärast sellest loengust väikse konspekti, kus on ka kõik pildid, kus on ka kõik selle protsessi kirjeldused, et te saate kodus ilusasti näpuga järge vedada ja vaadata, et mida peab mis järjekorras tegema, et omale see ilus potisinine vill saada. Nii, siis kuse kogumise kohta veel seda tuli just meelde, et seda ei tehtud ju ainult koduses, see on kodune värvimine, vaid seda tehti ka 19. sajandil nendes suurtes Kalevivabrikutes, et ka seal värviti pissiga, pissi kasutati ka pärast kanga pesemiseks, nii et seda koguti päris usinasti kokku, et Sindi vabriku puhul on kirja pandud esiteks seda, et kõik need töötajad seal, kes elasid seal tööliselamutest, nendel olid sellised suured tünnid väljas, kuhu nad siis oma pissipoti sisu pidid valama, et oleks nagu vabrikul piisavalt pissi. Siis need töötajad, kes elasid kodus, nemad pidid hommikul tulema pudelipissuga. Nad pidid seda kaasa tooma. Ja siis Hiiumaalt on ka ju teada seda, et koguti, maksti raha selle eest, eks ole? Ja. Kuidas leiva päts? Nii palju ei, mina ei tea, et oleks leiba antud, aga nad said selle eest. Võib-olla raha selle jaoks. Jah, nii palju. Et värvalmeister oli sakslane ja seda, kas piss on nagu piisavalt käärinud, seda siis tehti nagu maitsmisabil. Et torkasid täppu sisse ja siis ta nagu selle järgi sai aru, et kas on õige. Nii et meil natukene on elu ikka paremaks läinud selles mõttes. Aga kui siis sul on see ilus roheline käärinud potisinise vedelik, siis tuleb sinna siis villane materjal sisse panna. Ja võid teha villa enne märjaks, aga tegelikult võid ka panna ta lihtsalt niimoodi sisse, nagu ta on, kuivana suruda sisse, sest et ega ta pärast niikuinii on, läheb kraasimisse, siis kõik see värv tuleb lõpuks ühtlane. Ja nüüd, kui kaua sinna sisse jätta, sõltub ka palju sellest, kui tumedat villa sa tahad. Mida kauemaks sa jätad, seda tumedamaks ta läheb. Et võid jätta üleöö, võid jätta, vanasti jäeti ka mitmeks päevaks. Aga mingi hetk, kuna see on aluseline, et hakkab ikkagist villa lõhkuma. Nii et võib-olla 2-3 päeva oleks see maksimumaeg, mis jätta. Ja kui tume see värv tuleb, sõltub ka sellest, kui palju sa seda pigmenti sinna sisse paned. Et minu kogemus näitab, et kui sa paned 30 grammi 10 liitri peale pigmenti, siis sa saad alguses suht tumeda värvi. Kui sa paned 10 grammi, siis sa saad heleda. Ja loomulikult sa ei värvi seal ainult üks kord, vaid sa võid seal värvida nii kaua, kuni seda pigmenti seal jagub. Sa võid seal panna oma poti hakkama ja siis värvid nii kaua, kuni see vedelik enam sulle ei anna nagu sinist villa, et ta läheb hästi heledaks, aga siis sa saad sealt kõik erinevad sinised. Alguses saad tumedat ja kogu aeg, kuna kui sa värvi juurde ei pane, siis kogu aeg läheb see värvivedelik heledamaks ja värv tuleb ka sealt välja heledam. Et saad lõpuks nagu hästi toreda sellise siniste villade jada. Ja siis, kui sa villa välja võtad sealt, siis kui kõik toimis ilusasti, siis sa näedki seda toredat värvimuutust, kuidas sul roheline vill õhu käes siis läheb siniseks ja see indigo seal ilusasti nagu oksudeerub jälle ära. Ja see on see hetk, kus minu pere kripsutab nina ja ütleb, võtsid villa jälle välja ja et kui ma kuskil nagu kodus teen ikka majast natuke kaugemal, aga see kogu see ammoniaak, mis seal pissi sees on tekkinud, see on ikka päris vänge, kes on aednikud ja nõgese vett teinud, ta läheb nagu kuskile sinna kanti. Ja eks täna ka, et ma loodan, et kellelgi väga nohu ei ole, et saate nagu täiesti täie rinnaga nautida seda lõhna, mis tuleb, kui me siis need villad ja lõngad välja võtame sealt potisinisest. Ja kui te ikka liiga lähedale sinna lähete,
siis tuleb ikka pisar silma. Noh, kui te mõtlete nuuspiirituse peale, et ammoniaak on, eks ole, nuuspiirituse vesilahus või tähendab vastupidi, et nuuspiiritus on ammoniaagi vesilahus, et siis ta ikkagist ikka äratab niimoodi, teeb meele ärksaks. Ja väike selline nipp, mis me ka täna hommikul just lugesime, et kui sul on naabrid ja oled kuskil tiheasustusega alas, et siis sa võid panna selle villa peale potisinisest väljavõtmist kohe vette oksüdeeruma, et ta ei pea olema sul õues õhu käes, siis see hoiab ka seda lõhna niimoodi natukene rohkem kontrolli all. Ja siis minu soovitus on hoida teda ikkagist nii kaua sees, kuni sul on ta piisavalt tume või panna nii palju värvi, et oleks piisavalt tume, et mina ise olen mitu korda villa värvides, et panen sisse, võtan välja, sest siis ta läheb tumedamaks, näinud ikkagist, et see vill kipub ära vanuma. Nii et soovitan hoida teda nii kaua, et sa saad oma selle piisava tumeduse kätte. Ja siis on vaja ta ära pesta ja see arusaam, et see potisinise vill jääbki haisema, see ei kehti. Kogu see hais tuleb sealt ikkagist ilusti küljest ära, et te võite pärast minna ja nina torgata sinna villa sisse, seal ei ole enam mingit lõhna küljes, et sa saad selle maha pestud ja et kus siis tulevad need jutud, olete kindlasti kuulnud, et kirikuhärra oli pahane, kui talunikud tulid oma siniste kuubedega, siis kogu kirik oli niimoodi haisu täis, et ei saanud seal sees olla. Siis minu teooria on ikkagi see, et need kuued ei olnud siis värvitud mitte kodus, mitte niimoodi, et sa värvid villa, teed lõnga, teed kanga, panutad ära, vaid et need kuued olid siis kodus kootud kangast, mis oli vabrikus värvitud. Sest kui see oli nagu väga tavaline, et sa kudusid kodus kanga valmis värvimata villast ja viisid siis vabrikusse vanutada ja värvida. Ja kui sa ikkagist villase kanga immutad või kalevi immutad sinisega ja see kusega läbi, siis ta tõesti jääbki haisema, sest ta on seal sees ja sealt ta nagu välja ei tule. Et eriti kuna pesemiseks siis kasutati ka veel kust, mitte ainult värvimiseks. Et ma arvan jah, et need olid siis sellised vabrikus värvitud kangad, mis siis jäid haisema. Ja kui siis see vill on värvitud, siis on, ja ta on õigesti värvitud, siis ta on nagu suurepärase püsivusega, et indigo on üks kõige valguskindlamaid ja pleekimiskindlamaid siniseid ja üleüldse loodusvärve, täiesti võrreldav kõige paremate sünteetiliste värvidega, et see ka oli üks tema suure populaarsuse põhjusest, et ta kasutati igal pool üle maailma igasuguste asjade jaoks, pidulike riiete jaoks, tavariiete jaoks, lihtsalt kui nad oli nii püsiv, et Eestis on ka neid ütlusi ilusti palju kirja pandud, et enne lagunes sul see kogu see riie ära ja kangas ära, enne kui sul see värv maha tuli sealt küljest. Nii et see tema erilisus ongi see, et ta annab sulle need sinised toonid, mida sa teistest taimedest ei saa ja et ta on nagu niivõrd püsiv toon ja loomulikult on ta ka imeilus. Et ma sinist on päris palju inimestel seljas, et sinine värv tõesti paljudele ju meeldib. Ja ütleme veel seda, et poti sinisele lisaks värviti ka poti rohelist. Aga poti rohelise värvimine käis siis niimoodi, et kõigepealt sa värvisid villa siniseks ja siis sa värvisid ta üle mingi teise taimega, mis annab kollast, näiteks kaselehtedega. Et siis oligi see nagu selline järjekord oligi niimoodi, et värvid villa siniseks, ketrad sellest lõnga, siis tuli see lõng peitsida maarjajääga, sest teised taimevärvid ei jää tavaliselt ilma maarjajääta kinni ja siis sa värvisid ta kollase vee sees. Et siit ka, mis ma unustasin öelda, et veel indigo, mis tema pluss on see, et sul ei ole vaja seda lõnga või villa kuidagi enne värvimist töödelda, et sa ei pea peitsima, ta peab lihtsalt puhas olema, et ta jääb peitsimata villale ja lõngale külge, ta lihtsalt imendub sinna sisse ja kinnitub siis sinna. Ja natukene mul on siin, ma saadan siit neid poti rohelisi teile vaadata.
et need on ka nüüd mul potisinises värvitud näidised ja vastavalt siis sellele, kuivõrd tume või hele oli sinu sinine, said sa ja milline oli see kollane, mille peale siis värviti või millega üle värviti, said sa siis väga palju erinevaid rohelisi. Ja kuigi sul nagu loodus on niimoodi kõik ilus roheline, siis sa tegelikult taimedest ei saa väga ilusat erksat rohelist otse. Et sul oligi vaja seda kaheetapilist potirohelise värvimist, mitte ainult siis sinise jaoks potisinist, vaid ka rohelise jaoks oli sul potisinist vaja. Ja need näidised on niimoodi, et siin on nagu kollane on see, mis on nagu värvimata veel ja siis roheline on siis vastavalt kas tumeda sinise peale või siis heleda sinise peale värvitud. Nii, ja ma arvan, et kuna läheb juba natukene jahedaks, et nüüd oleks hea veidi liigutada, et ma kõigepealt küsin, et kas teil tekkis kohe mingeid küsimusi praegu, kuna me siin ilusti koos istume, et mis te tahaksite küsida? Näitan neid rohelisi ka. Ja mina küsiks selle kääritamise kohta, et juhul, kui sa paned indigovärvi varem, kui ta ei ole, see pH ei ole veel sobilik. Noh, maitsed, aga ei ole. Tõeline fänn. Käärib siis edasi või juhtub siis midagi? Jaa, aga lihtsalt sul, siis sa pead ootama ja sul see värv ei hakka lahustuma, kui see pH ei ole õige. Aga kui käärib edasi, siis üks hetk hakkab ikka lahustuma? Jaa. Ei juhtu nagu midagi? Ei. Et kui sul on need kividena, siis sa nagu kivid saad kotiga välja võtta, aga kui sa oled juba pulbri sisse pannud, siis ei. Aga mõistlik on, seda on väga lihtne mõõta, seda pH-d. Alguses ei... Ega need paberid ka ju, see silm peab harjuma natuke see paberitooniga ka tegelikult. Ta on suht lihtne ikkagi, kui ta on nagu ilus kuuseroheline, siis ta peab olema roheline. Aga jah, et siis lihtsalt ootad kauem ja hoiad ilusasti soojas. Mul läks kõrvust mööda, kui pikk see protsess on sellest värskest kusest kuni esimese värvitud sinise? See on väga hea küsimus. Ma arvan, et ma nähtavasti ei öelnudki seda sellepärast, et see sõltub niivõrd paljudest asjadest. Ja kui kõik nagu niimoodi hästi läheb, siis ta võiks ikkagi nädalaga ära käärida. Väga palju sõltub temperatuurist. Kui ta on ikkagist jahe, siis võtab kõik nagu palju rohkem aega. Aga kui on selline kõik nagu mõnus soe, siis nädalaga võiks sul juba see piss olla aluseline aga tõesti, kui sa paned ta sinna nüüd värvi ka sisse, siis seda ei ole võimalik öelda, et mina arust ma just mõtlen, kaua teil siin läks? Mul on nii kahju, et Kadri on praegu kuhugile jalutama läinud, aga meil ikkagi, me alustasime julgelt rohkem kui kuu aega tagasi ja nagu päris head rohelist ju ikka veel ei ole. Ja korra ikka saite, ma sain aru. Ühe poti saime, millega juhtus kahjuks see häda, et me saime meile muuseumile toodud neid kingitusi veel ja see oli siukene kingitus, mis oli, see väärtkraam oli pandud kanistrisse, mis oli ennem õlikanister ja see kahjuks, ja me katsetasime ja see läks roheliseks, aga kuna me vaatasime, et sellega ikkagi võib see õli ikkagi ei ole nagu sellele villale võib-olla hea ja siis me kallasime selle ära. Et ta läheb ikkagist nädalaid, ütleme niimoodi 2-3 nädalat võib plaanida, et minu kogemus näitab, et see igapäevane segamine on hästi oluline, siis see temperatuur seal 30-35 kraadi vahel on oluline, et mida võib-olla rohkem selliseid temperatuuri kõikumisi, mida vähem selle poti eest hoolitsemist, seda kauem ta aega võtab. Aga kuna ta on nagu see elus protsess, see käärimise protsess, et sa ei tea, kui hästi sul see bakteri elu seal käima hakkab, et seda on raske öelda, et sellepärast eelkõige ikkagi tuleb alati vaadata selle vedeliku järgi, et kas ta on sul, aga kui kiiresti on vaja, siis nagu see kemikaalidega, kes on koolitusel käinud, teavad, et päevaga värvid kilode kaupa. Ja
jah, ja kui sa toas, kus sa saad nagu kütta või seal sa saad nagu paremini reguleerida, aga me tõesti Kadriga oleme kahekesti seal poti ääres seisnud kordi ja meil on ju ometi vedanud ilmadega, et on olnud väga soojad ilmad ja me ise oleme spekuleerinud siin kõiksugu variante, et äkki on liiga soe, sest siis kui sa käisid ka, et siis oligi... Ta oli juba üle 40, et see sõnnikunnik kääris nii hästi, et ta oli üle, see oli natuke jälle soe. Soe ka ei ole hea jälle. Jah. Aga noh, nagu täpselt, kes nagu ise on ka leiba teinud, et teavad, et ta lihtsalt tuleb sul kogemusega, et sa pead, alguses ei tule ja kui ta siis nagu hakkab nagu välja tulema, siis kuidagi ka tekib see usaldusprotsessi vastu, et ma tean, et võib-olla ta võtab aega, aga ma tean, et ükskord läheb. Aga jah, et ta ikkagist võtab pigem nädalaid kui nagu selliseid üksikuid päevi, et tasub alustada niimoodi varakult. Mind huvitab, et millal avastati, et ta kusega kõige paremini on värvida, mis kas 18. sajandil ma kuulasin, 19. sajandil ma koguti seda kust... Kindlasti varem. Aastatuhandeid enne Kristus. Kus ta kõige kas Indiast või kus ta tuli? Minu arust, kas kõige vanemad on äkki Egiptusest või? Ja kõige vanemad leiud on Egiptusest ilmselt. Euroopas hakati sinerõikaga värvima, mis annab kandikotiini põhimõtteliselt ja mis on sama protsessiga. Ja need varasemad leiud on, ma ei tea, umbes 3000 aastat enne Kristust. Austria... Ega me retsepte muidugi ei tea, et kas kusega, aga see on jah kõige lihtsam. Sest neil ei olnud muid kemikaale, millega redutseerida. Ta on nagu üks vanemaid tekstiilivärve, mis meil on nagu leitud ju. Ta muidugi ka... Vastu pidanud on. Jah, vastu pidanud ja... Egiptuses nad ka kasutasid uriini. Et nad selles mõttes see on nagu väga vana teadmine, et uriin on üldse selline, mida sai kasutada väga erinevatel eesmärkidel. Pesemiseks. Just. Ja... Et seda koguti juba vanasti, osati seda hinnata. Ja, no vanas Roomas kõik pesumajad töötasid uriini peal. Et koguti uriini ja pesti, sest et ta on aluseline ja ta toimib nagu pesukeel põhimõtteliselt. Et peseb, rasu võtab väga hästi ära. Ja villa puhastamiseks näiteks. Ja. Et see on muidugi $1 küsimus, et kes avastas selle värvimise viisi, sest ta on küllaltki keeruline. Et eks neid teooriaid on, aga ega me täpselt ju ei tea. Egiptusest tuli. Ei, no kas ta tuli, aga selles mõttes sealt on kõige varasemad leid teada lihtsalt. Ja, et me teame, et seal juba värviti siis. Ja, sest sellest meil on, me saame alati öelda, mis on kõige varasem leid, mida me parasjagu teame. Aga ta võis tekkida üle maailma erinevates kohtades nagu samaaegselt, et nagu teiste asjadega ka on olnud. Väga värske. Abivahendid on väga lihtsad ja see võrstad selle pH-paberi vedeliku sisse, mida pH-s ta mõõdab ja siis võrdled selle värvikaardiga, mille moodi ta on. See tuleb nagu siis teha selle vedelikuga kokku. Ja vaatame seda teist ruutu, mis on kullane, selle järgi tegelikult pH määramine ei ole keeruline. See on isegi läheb juba sinna 10 poole peaaegu. See on ikka päris korralik. Tegelikult kõige parem on hommikune piht, sest on kõige kangem. Seal on kõige rohkem toitu kapsemisele, sellepärast. Aga kui on kiire, siis mina lasen ikka terve päeva pausi sisse. See on siis minu pistikogumise pausike. Selle ma panen pessupotti ja siis ei pea mingid eraldi potti muretsema, kuhu pistida.
mina siis alati oma pelistis kogu kraami ära. Ja mis siin praegu siis natukene võib-olla puudu ongi see, et siin ei ole seda serva. Tema ei värvi, tema ei tea, mida vaja on, aga siin ta ongi natuke liiga liiga, et siin oleks hea, kui oleks selline serv, et siis ta paneb selle villa peale või vile peale ja seod nagu serva alt kinni ja ta nagu hästi lihtsalt. Praegu siin muidugi nutita kiiruga naisest toiduhile ja siis see läti peale. Ja ta peab olema õhukindlas kinni, et selle ajal, kui see värv käärib ja sunnitama neid tegevusi õigeks. Sademega, ma teen, see põhjas on tal selle pisaki seisab, et see põhja sade, et selle võib jätta valamata. Ja ta võib panna suhteliselt täis, nii et ei jääks väga palju seda õhuruumi siia. Aga vaatame, mis nägu ta siin on siis. Jah, ta on natuke jälle, see vedelik on jälle sinine. Aga seal on alati niimoodi siis, et sul, kui ta on juba ikkagi sul seisnud mõnda aega, et sul osaliselt on ta lahustunud, osaliselt ta ei ole. Et kui sa sellisesse sinisesse paned, siis seal häda on selles, et sealt tuleb ka seda indigot välja, mis ei ole lahustunud ja see sul lihtsalt tuleb pesuga maha. Sa nagu raiskad materjali. Hallikas kuidagi. 40, nii et seda võib isegi pärast natuke välja. Ma arvan küll, et seda pole vaja. Ja vaatame pH-ra. Väga ilus. Aga siis vaatame, kas ma saan siit alt poolt natuke, ahaa, juba näete, paistab. Siin aldane ikkagist on, näete. Näete, kuidas ta läheb kogu aeg sinisemaks. Mäletate veel, hetk tagasi oli roheline. Näete, siin osa on juba sinine ja see on siis ilmutusvärvi efekt. Et see roheline lahustunud sinine läheb järjest siis seda õiget värvi. Et ta, see on nüüd siit välja võetud hommikul, eks. Siin on näha, milliseks ta lõpuks muutub. Et poti sinisega on veel tore see, et kes on teinud kemikaaliga, teavad, et see värvi muutus on suht kiire. Aga poti siniselt ta võtab nagu palju kauem aega, kuna ta on siis sees palju kauem. Nii, ma panen selle siia ja ma proovin ruttu võtta siia ühe nüüd veel kõrvale. Et näeks, et oleks. No vaat, siit tuleb päris rohelist, näete. Näitan korra. Ja need on siis need, nagu mis on natuke väljas olnud. Ja see on see, mis on nagu juba ära pestud. Nii, korra veel näitan. Näete. Siis ta läheb tumedamaks, aga nagu ma mainisin ka, et seal tekib sul see oht, et vill vanub ära. Aga ta tõesti läheb tumedamaks, et sa saad mitu korda seda sinist niimoodi teha. Aga lihtsalt ta villaga väga hästi ei toimi pärast, kui sul on vaja. Kui sa ainult välja tõstad, lased siniseks ja paned kohe tagasi või pesed ära ja teed selle uuesti? Seal kindlasti ei peaks pesema ära, siis ongi niimoodi, et sa lased tal väljas nagu tunnikene näiteks siniseks minna ja siis paned tagasi, aga igasugune see villa tõstmine ja langetamine, vedelikus solberdamine, see kõik vanutab, sest kuna see vedelik on aluseline, siis seal on see soomus on lahti ja ta ikkagist vanub palju kergemini kui nagu tavalises vees, näiteks vill. Et mida vähem seda liigutada, seda parem. No näete, aga ma ütleks, see on väga kena, Kadri. See on väga kena. Ja kõik nägid ilusasti selle rohelise muutumise siniseks, nii et... Vist oli, mul hakkab juba ka meelest olema 3 väikest lõngavihti ja üks nendest on eelnevalt ära tuulutatud ja siis tagasi pandud. Ja nii, et ta on siin sees, näeb ka välja sinine, et teised on rohelised siis. Siin on nüüd siis see teine pott, savipott, mis muuseum tellis endale.
ja kile peal. Ja noh, tegelikult see kile, tal tekib see kuju, et sa saad seda tagasi panna küll. Sa ei pea seda tervet potti siit välja kraapima. Nii, aga siin ka ta lausa aurab, nii et on natukene, võib-olla kui ta aurama juba hakkab niimoodi visuaalselt, siis on pisut soe, vaatame kohe üle. Ilmselt see kaan tal, sõnniku gaas oli äkki liiast. Jah, aga eile oli ka jahe, on ju. Ega sa kunagi ei tea. Kogu aeg on see. Sa pead temaga ikka tegelema. Siis on jälle soe ja. Oih. Jaa. Ideaali on väga keeruline. See on 43. Nii et ma arvan, et vaata, et kui sul see pott juba aurab, et siis võib, et mis me praegu võime teha, on see, et siit seda sõnnikut natukene lihtsalt eemale kraapida või pärast. See võiks siis nüüd olla see savi eelis, et kui savi kord ennast üles soojendab, siis ta hoiab sooja ka. No näed, ja siis me saame siit ilusasti kohe materjali, kuidas see asi siin sees on. Ma arvan, et ta võib niimoodi olla, et kuniks siin on ilusad suvised ilmad. No nii, siin on siis lõngad nüüd sees. Vaataks ka, kui ühtlased nad jäävad. Nii. Ta ei ole eriti roheline. Aga näed, siin on roheline. See, mis on sinine, käis juba korra sees, nagu Kadri ütles. Ja see on siis valgena sisse pandud. Panen ta siia ära. Nii. See siis nüüd hakkab minema siniseks. Ja see teine suurem, siis see siis oli juba sees. Kas siin on 3 tükki ja nüüd on nad, see oli valge kindlasti. Ei ole, need on kõik olnud sellised beežid nõndad. Ei selles mõttes, et ta ei olnud enne värvitud. Ja seda küll, jah. Aga need 2, need on erinevad. Ma vaatan, üks on tumedam, üks on heledam, sinine. Eks need on nüüd solgutatud siin ühest potist teised, ega ma nüüd täpselt ei oska öelda, kaua nad seal on olnud ja mitmes värvivedelik seal on olnud ja... Aga kõik, mis siit välja tilgub, selle võiks potti tagasi panna. Sellepärast, et siin on ju värvi sees. Anette küsis siis selles, et mida teha, et vältida, et ta nagu lõng tuleks ebaühtlane. Ja tegelikult ongi see, et sa ei saa midagi teha, et kuna ta seal seisab, sa ei sega seda, siis ikkagi põhjas on mingit sadet ja ta jääb natuke ebaühtlane. Ja tegelikult teinekord on kirivöödel ka näha seda, et on värvitud lõnga, kuna sinine lõng ongi kirju või siis roheline lõng on kirju, et ongi lõngana värvitud, et see paistab ajaloolisel tekstiilil isegi välja, kui oskad vaadata. Nii, kui sa oled siis oma kraami välja võtnud, siis ma pigistan praegu siit selle värvi välja ja siis kõik, mis välja tilgub siit esimese hooga, selle võiks selle võiks siis tagasi potti panna, kuna siin on seda värvi, eks ole, sees. Nii, las ta nüüd siis tilgub. Ja siis sa paned sinna värsket kust peale, kuna osa vedelikku tuli lõngaga koos välja. pH on jälle imeilus, ikka panen. Ikka paned, sest su kuse pH oli ka imeilus. Aga miks sa seda pH-d kardad liiga kõrgeks ajada? Ei, mitte kõrgeks, vaid liiga, et ta madal ei ole. Ta liiga kõrgeks ei lähe. Ta jääb selline, et aga temperatuur, kui ta läheb liiga kõrgeks, siis see kuidagi see käärimine jääb seisma ja siis ta ei redutseeru ära. Seal on see teema, et kui ta sul toimib, läheb ilusti roheliseks, siis nagu ei ole väga vaja. Aga kuna praegu siin ongi see küsimus, et kuna ta on nagu sinine, see vedelik, ta ei ole roheline, siis ma nagu kontrollin kõik asjad üle, mis ma saan kontrollida. Et välistada seda, et näiteks pH on langenud, et on liiga happeline. Et muidu ma seda ei tee. Siis ta lihtsalt ei lahustu. Aga see villale mõjub ka halvasti? Pigem mõjub villale halvasti aluseline. Villale happeline sobib, aga värvil ei sobi. See indigoga värvimine. Jah, et need retseptid, mis sobivad näiteks puuvillasele, linasele, need villale üldse ei sobi. Need on pH 10, 11. Aga 9 on veel selline, millega vill saab hakkama. Kuigi ta natuke kahjustab. Et te näete ka, kui te vaatate vanu kirivöösid, siis te näete, et teinekord tumesinised lõngad on täiesti ära kadunud, et nad on katkenud, seal on ainult tükikesed alles ja see on ka sellepärast, et kui ta hästi tumedaks värvida see vill, siis ikkagi see pH, mis on aluseline, lõhub teda ja pärast see lõng on ka rabedam.
ja näiteks kollane lõng ei ole sul sealt kõrvalt ära kadunud, aga sinine kaob ära, et Piia Rand, kes on suur kirivööde uurija, tema tuli minu juurde selle küsimusega, miks sinine lõng ära kaob vöödest. Ja siis see on see, mis ma pakun. Aga kas sa näiteks neutraliseerimine ei aita, et äädikava lahusest lased need läbi? Kui sa ära pesed, ja peale pesu, peale värvimist. Kui sa ära pesed, siis ta tegelikult, mis nagu selle nagu pH siin nagu oluliseks teeb, on ammoniaak ja ammoniaak lendub, et ta tegelikult see häda tekib juba potis, et kui sa hoiad seda 3 päeva, 5 päeva, siis ta seal juba lõhub seda. Pärast, kui sa välja võtad, siis see ammoniaak lendub ära ja pesed ära, sinna ei jää, et seal nagu selles mõttes see neutraliseerimine, õige mõtteviis, aga antud juhul ta ei aita, see lõhkumine on juba ära toimunud seal poti sees, et kuna seda on hoitud nii kaua, et saada ilusat tumedat. Et mida muidugi ei peaks tegema, ei peaks seda nüüd päikse kätte jätma, praegu me lihtsalt panime, et kõik saaksid imetleda, et päike ka lõhub villast lõnga, et kui ta on siin nüüd natuke seisnud, siis paneme Räägite selle teooriast selle pesu ära, sest meil hetkel ei ole vett Mihklis, eriti soojaveega, aga varsti peaks elekter tagasi tulema. Minu jaoks oli ka üllatus, et tegelikult peab soojaveega pesema. Soe vesi lihtsalt peseb paremini.